El agua salía a chorros como si el baño entero se hubiera rebelado contra mí, inundando el suelo de baldosas blancas que tanto me había costado pulir después de la mudanza. Maldita sea. Laura. No llores por una tubería. Me dije a mí misma. Pero las lágrimas ya rodaban por mis mejillas, mezclándose con el agua fría que me salpicaba las piernas. En ese preciso instante, el timbre sonó como un trueno. Y al abrir la puerta, allí estaba ella, Sara, con su caja de herramientas al hombro y una sonrisa que cortaba el aliento, diciendo: vengo a salvar tu baño. Y quizás algo más. Me quedé paralizada en el umbral, con el corazón latiendo como el tambor de una jota aragonesa en las fiestas del Pilar. Zaragoza siempre había sido mi refugio. Esa ciudad de piedra rosada y ríos traicioneros como el Ebro, donde el viento del Moncayo susurra secretos que nadie quiere oír. Tenía 32 años. Un trabajo como profesora de literatura en el IES Ramón y Cajal. Y una vida que se desmoronaba como las murallas medievales del Tubo después de una noche de excesos. Mi ex, Miguel, me había dejado hacía 6 meses con una nota en la nevera: no soy el hombre que crees. No era por otra mujer. No, era porque yo nunca había sido la mujer que él quería. O al menos, eso es lo que me gritaba mi espejo cada mañana, mientras me peinaba el cabello castaño que caía en ondas rebeldes sobre mis hombros. Era lesbiana. Lo sabía desde los 16. Pero en una familia católica de Teruel, como la mía, eso era un pecado que se enterraba bajo capas de silencio y rosarios. Sara irrumpió en mi apartamento como un vendaval del Cierzo. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba sus brazos fuertes, forjados en años de soldar tuberías y pelear con el metal terco, y unos vaqueros manchados de grasa que no ocultaban sus curvas atléticas. Tenía 28 años. Ojos negros como el azabache de las minas de Ariño. Y una risa ronca que parecía salida de un tablao flamenco. Vaya desastre. Esto parece el diluvio universal en miniatura, exclamó mientras se arrodillaba junto al lavabo, sacando llaves inglesas y cinta de teflón de su caja. Yo me quedé allí, de pie como una idiota, ofreciéndole un café que preparé con manos temblorosas, mientras el agua dejaba de gotear y ella maldecía en aragonés: joder. ¡Qué cabrón de tubo! Empezamos a hablar. No sé cómo pasó, quizás fue el vapor que llenaba el baño, o el olor a jabón y metal que emanaba de su piel. Le conté sobre Miguel, sobre cómo su partida me había dejado con un vacío que ni los libros de Lorca podían llenar. Ella escuchaba, asintiendo con esa intensidad que tienen las mujeres que han cargado pesos invisibles. Yo también perdí a alguien, murmuró, limpiándose el sudor de la frente con el dorso de la mano. Mi hermana mayor. En un accidente de coche hace 3 años. Desde entonces, arreglo lo que se rompe para no romperme yo. Su voz se quebró un poco. Y en ese instante, algo se encendió entre nosotras, un hilo invisible, como los que tejen las hilanderas en las ferias de Calatayud. Al día siguiente, la invité a cenar. No como pago, le había dado el dinero por el arreglo, sino porque no podía dejar de pensar en cómo sus dedos, callosos y precisos, habían domado esa tubería rebelde. Preparamos paella en mi cocina diminuta, con arroz que se pegaba un poco porque no soy ninguna maestra valenciana, y vino de Cariñena que nos soltó la lengua. Zaragoza bullía fuera de la ventana, el tráfico de la avenida César Augusto, las luces de los bares del casco viejo donde la gente baila jotas hasta el amanecer. Sara me habló de su vida, hija de un herrero en las afueras de la ciudad, la única mujer en un taller de fontanería regentado por hombres que la miraban de reojo.
Ellos piensan que soy dura porque no lloro. Pero es que aprendí a guardarlo todo aquí. Dijo, tocándose el pecho sobre el corazón. Esa noche. Nos besamos por primera vez. Fue en el balcón. Bajo la luna que iluminaba el río Ebro como un río de plata. Sus labios sabían a sal y a vino tinto. Y por un momento. Olvidé el peso de los secretos que cargaba. Eres como un verso de Machado. Le susurré. Y ella rió. Atrayéndome más cerca. ¿Y tú? Mi Laura. Eres el fuego que enciende la noche aragonesa. Fue romántico. Puro. Como las serenatas bajo los arcos del aseo. Pero incluso entonces. Noté una sombra en sus ojos, un velo que bajaba cuando hablábamos de familia o del futuro. Las semanas siguientes fueron un torbellino de emociones. ¿Nos veíamos a escondidas? Porque en Zaragoza, donde las campanas de las iglesias repican cada hora recordándonos el pecado. Dos mujeres como nosotras aún despiertan murmullos. Paseábamos por el Parque Grande José Antonio Labordeta. Tomados de la mano cuando nadie miraba. Y compartíamos confidencias en los cafés de la calle Alfonso. Yo le leía poemas de Gloria Fuertes. Y ella me contaba historias de su infancia, como su padre la llevaba a pescar en el Jalón. Enseñándole a atar nudos que duran para siempre. Quiero atar mi vida a la tuya. Me dijo una tarde. Mientras el sol se ponía sobre las murallas romanas. Pero el primer conflicto llegó como un rayo en cielo despejado. Una noche. Después de una cena en el tubo, donde pedimos migas y ternasco asado que nos dejó la boca ardiendo. Encontramos a mi prima Elena en la puerta de mi edificio. Elena. Con su crucifijo al cuello y su lengua afilada como una navaja maña. Nos vio salir juntas. Riendo. Con los brazos entrelazados. Laura. ¿Qué es esto? Has cambiado a Miguel por esto. Espetó. Señalando a Sara con desprecio. Sara se tensó a mi lado. Soltándome la mano como si quemara. No es de tu incumbencia. Elena. Respondí. Pero mi voz temblaba. Esa noche. Sara no se quedó a dormir. Me envió un mensaje, no quiero complicarte la vida con tu familia. Ellos son tu sangre. Intenté convencerla de que no importaba. Que mi familia era un relicto del franquismo tardío. Pero ella se cerraba como una ostra. Empecé a notar las grietas, llamadas que contestaba en voz baja. Excusas para no conocer a mis amigas del trabajo. Una vez. La pillé mirando una foto en su teléfono, una mujer rubia. Sonriente. Con un parecido inquietante a ella misma. ¿Quién es? Pregunté. Pero Sara lo guardó rápido. Nadie importante. Mentira. Lo supe en ese instante. El amor. En Zaragoza. Es como el Ebro profundo. Pero con corrientes subterráneas que te arrastran si no vas con cuidado. El romance floreció a pesar de todo. En las fiestas del Pilar. Nos colamos entre la multitud de la ofrenda de flores. Disfrazadas de algo que no éramos, dos amigas inseparables. Bailamos sardanas en la plaza. Y bajo los fuegos artificiales que estallaban como estrellas furiosas. Nos prometimos eternidad. Te quiero. Laura. Murmuró Sara contra mi oído. Y yo creí que era verdad. Pero los secretos tienen raíces profundas en esta tierra de conventos y leyendas. Una mañana. Mientras ella dormía en mi cama, el sol filtrándose por las persianas como un amante discreto. Encontré en su chaqueta una carta arrugada. La abrí. Incapaz de resistirme.
Y las palabras me golpearon como un mazazo. Sara. No puedes seguir huyendo de mí. Nuestro matrimonio fue un error. Pero los votos son votos. Vuelve. Por favor. Tu esposo. Javier. El mundo se derrumbó. ¿Esposa? Esposo. Sara. Mi Sara. La mujer que me había hecho creer en el amor puro. Estaba casada. Con un hombre. Las náuseas me subieron por la garganta. Y salí corriendo al baño, ese mismo baño que ella había arreglado con tanto cariño. Vomité hasta quedarme vacía. Y cuando ella se despertó, la confronté con la carta en la mano temblorosa. ¿Esto qué es? ¿Me has mentido todo este tiempo? Sus ojos se llenaron de lágrimas. Pero no de vergüenza, de pánico. Laura. Por favor. Déjame explicarte. Javier es. Era. Nos casamos jóvenes. Por presión de la familia. Pero yo. Yo no lo amo. Nunca lo amé. Es una fachada. Para que mi padre no me desherede. La rabia me cegó. ¿Una fachada? ¿Y yo qué soy? ¿Tu aventura pecaminosa hasta que te aburras? Grité tanto que los vecinos debieron oírlo a través de las paredes finas de mi edificio en el barrio de la Magdalena. Sara intentó abrazarme. Pero la empujé. Sal de aquí. No quiero verte más. Ella se fue. Con la caja de herramientas que había dejado en la entrada. Y el portazo resonó como el fin de un capítulo que ni siquiera había empezado a escribirse. Los días siguientes fueron un infierno. Zaragoza. Mi ciudad amada. Se volvió un laberinto de recuerdos dolorosos, cada esquina del Paseo de la Independencia me recordaba su risa. Cada puente sobre el Ebro su promesa de cruzar juntas el río de la vida. En el instituto. Mis alumnas notaban mi distracción, les hablaba de amor en los tiempos del cólera de García Márquez. Pero mi voz se quebraba al llegar a las traiciones. Llamé a mi mejor amiga. Carmen. Una lesbiana declarada que regenta una librería en el centro. Es un desastre. Car. Me enamoré de una mujer casada. Ella vino esa noche con una botella de tempranillo y me abrazó mientras lloraba. El amor en España es como el flamenco, apasionado. Pero lleno de duende y sufrimiento. Intenté odiarla. Pero no podía. Soñaba con Sara, sus manos en mi cintura. Su aliento en mi cuello durante nuestras noches robadas. Una semana después. Recibí un ramo de flores silvestres, amapolas y romero del campo aragonés en la puerta del trabajo. Una nota, no soy esa persona. Déjame verte. Por favor. Sara. Mi corazón se partió en dos, una mitad furiosa. La otra anhelando su verdad. Acepté. Contra todo sentido común. Y nos encontramos en un café discreto de la calle San Jorge. Donde el aroma a chocolate caliente se mezclaba con el humo de los cigarros de los viejos. Allí. Bajo la luz tenue de una lámpara de araña. Sara se desnudó emocionalmente. Me contó todo, el matrimonio forzado a los 22. Cuando su padre, un viudo devoto, la amenazó con echarla si no, se portaba como una hija cristiana. Javier, un compañero de taller, aceptó el arreglo por piedad. Pero su relación era un cascarón vacío. Nunca lo toqué. Laura. Ni una vez. Pero el divorcio. Mi familia lo vería como una afrenta. Mi hermana murió protegiéndome de ellos. ¿Sabes? Ella era la única que lo sabía todo.
Lágrimas rodaban por sus mejillas morenas. Y por primera vez vi la vulnerabilidad bajo su armadura de fontanera dura. Me dolió. Pero la creí. La abracé allí mismo. En medio del café. Ignorando las miradas curiosas. Tenemos que ser valientes. Le dije. En Zaragoza. Las mujeres como nosotras hemos luchado por menos. Planeamos su divorcio en secreto, abogados discretos. Papeles firmados en una notaría del extrarradio. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros. Tenía otros planes. El conflicto se agudizó cuando Javier apareció en mi puerta una noche de tormenta. La lluvia azotaba las ventanas como latigazos. Y el trueno retumbaba sobre la basílica del Pilar como la ira de Dios que mi madre siempre invocaba. Yo estaba sola. Acurrucada en el sofá con un libro de Almudena Grandes que no podía concentrarme en leer. Cuando el timbre insistió como un verdugo. Al abrir. Allí estaba él, alto. Desgarbado. Con ojos hundidos y una barba de 3 días que lo hacía parecer un Quijote fracasado. Tú debes ser Laura. Dijo con voz ronca. Empapado hasta los huesos. ¿Puedo pasar? Es sobre Sara. El pánico me heló la sangre. Lo dejé entrar porque la cortesía española es un vicio incurable. Incluso en momentos de crisis. Se sentó en mi sillón. Goteando agua sobre la alfombra que mi abuela tejió en las noches de invierno en Teruel. Sara me lo ha contado todo. Mintió. O al menos eso creí entonces. Quiere el divorcio. Pero no entiende lo que significa para mí. Llevamos 8 años fingiendo. Pero hay sentimientos. Complicados. Sus palabras eran un veneno lento. Insinuando que Sara lo había usado. Que yo era la intrusa en su matrimonio de pacotilla. ¿Sentimientos? ¿Cómo qué? Pregunté. Cruzando los brazos sobre el pecho para ocultar el temblor. Él sacó una foto del bolsillo, él y Sara en una boda. Ella con un vestido blanco que le quedaba holgado. Sonriendo forzadamente. La amo. Laura. Siempre la he amado. Si se va conmigo. Todo esto. ¿Se acaba? No entendí al principio, pensé que era una amenaza velada. Un chantaje emocional para que me apartara. Pero entonces dijo lo peor, Sara tiene un secreto más grande. Algo de su pasado que ni tú sabes. Pregúntale por el accidente de su hermana. No fue solo un choque de coche. Me quedé muda. El corazón martilleando como el yunque de un herrero. ¿Cuándo se fue? Prometiendo darme tiempo para pensar. Me derrumbé. Llamé a Sara esa misma noche. Pero no contestó. Al día siguiente. En el taller donde trabajaba, un garaje mugriento en las afueras de la Almozara. La encontré inclinada sobre un fregadero roto. Con las manos metidas en el agua sucia. Javier vino a verme. Le espeté sin preámbulos. Ella se enderezó. Pálida como la yesería de una catedral gótica. ¿Qué te dijo? Todo salió a borbotones, la foto. Las insinuaciones de amor no correspondido. Y sobre todo. El accidente. Sara se derrumbó contra la pared. Deslizándose hasta el suelo húmedo. Mi hermana. Marta. Ella murió protegiéndome. Sabía que era lesbiana. Que Javier era una farsa. La noche del accidente. Discutimos con mi padre. Él nos echó de casa. Gritando que éramos una vergüenza para la familia. Marta me llevó en su coche para calmarme. Pero en la curva del desfiladero del río Gállego.
Un camión nos dio alcance. Ella se desvió para salvarme. Y... Dios. Laura. Su sangre en el parabrisas. Desde entonces. Vivo con esa culpa. Por eso me casé con Javier, para silenciar a mi padre. Para no perderlo todo. Lloramos juntas allí. En ese taller que olía a óxido y desesperación. La abracé. Oliendo su cabello a champú de romero. Y juré que la ayudaría a liberarse. Pero Javier no se rindió. Empezó a enviarme mensajes anónimos, o al menos. Eso creí, fotos de Sara con él en momentos íntimos que en realidad eran posados forzados. Notas que decían, ella volverá a mí. La paranoia se instaló en mi alma como la niebla del Ebro en invierno. Empecé a dudar, ¿y si Sara lo amaba de verdad? ¿En secreto? ¿Y si yo era solo un capítulo de rebeldía? El clímax llegó en las vísperas de Navidad. Cuando Zaragoza se viste de luces y villancicos que suenan a hipocresía en bocas devotas. Habíamos planeado pasar la Nochebuena juntas. Lejos de familias tóxicas, una cena íntima en mi apartamento. Con turrón de Gijona y marisco fresco del mercado central. Pero a media tarde. Mientras decoraba el árbol con bolas rojas que recordaban las de mi infancia. Sara llamó histérica, mi padre lo sabe. Javier se lo contó todo. Viene para acá. Laura. No salgas. El terror me paralizó. Su padre. Don Ramón. Era un patriarca de los de antaño, es falangista. Dueño de una ferretería en el mercado de Zaragoza. Con manos que aporreaban la mesa como si aún luchara contra rojos imaginarios. Corrí a la ventana y lo vi llegar, un hombre de 60 años. Encorvado por la artritis pero erguido en su orgullo. Con un bastón que golpeaba el empedrado como un veredicto. Sara llegó primero. Suplicándole en la calle, padre. Por favor. Escúchame. Pero él la abofeteó, no fuerte. Pero lo suficiente para que el eco resonara en mi pecho como un disparo. Bajé corriendo. Interponiéndome entre ellos. Señor. Basta. Sara es libre de amar a quien quiera. Él me miró como si fuera el diablo encarnado, tú. La puta que la ha corrompido. En mi casa. No hay sitio para vicios como este. La palabra puta me dolió como un cuchillo en las entrañas. Evocando todos los insultos que había oído en susurros desde niña. Sara se interpuso. Gritando basta. Padre. La amo. A ella. No a Javier. Nunca lo amé. El viejo se tambaleó. El bastón cayendo al suelo. Y por un instante. Vi en sus ojos no ira. Sino un dolor ancestral, el de una viuda que cría hijos en soledad. Aferrándose a dogmas para no hundirse. Javier surgió de las sombras entonces. Como un traidor de novela picaresca. Lo siento. Sara. Lo hice por amor. Dijo. Pero sus ojos brillaban con malicia. Había sido él quien filtró todo al padre. No por amor. Sino por venganza, Sara le había pedido el divorcio esa misma mañana. Y él. Herido en su orgullo masculino. Había desatado el infierno. La confrontación fue brutal, palabras como flechas. Acusaciones que volaban bajo la lluvia que empezaba a caer. Eres un cobarde. Le espeté. Usas a una mujer para tapar tus inseguridades. Sara. Entre lágrimas. Le lanzó la verdad, nuestro matrimonio fue una cárcel. Javier. ¿Y tú? El carcelero voluntario. El viejo. Testigo de todo. Sufrió un colapso.
Se llevó la mano al pecho, jadeando. Y Sara corrió a sostenerlo. Llamamos a una ambulancia. Y en el caos de sirenas y luces azules, Javier desapareció como un fantasma. En el hospital. Miguel Server, el Hospital Clínico Universitario. Don Ramón se estabilizó. Pero el médico nos advirtió, estrés emocional. Necesita reposo. Y perdón. Sara se quedó con él toda la noche. Y yo, sola en mi apartamento. Me pregunté si nuestro amor sobreviviría a esta tormenta. Al amanecer, Sara volvió. Entró sin decir palabra. Se arrodilló ante mí y tomó mis manos. Perdóname por arrastrarte a esto. Mi vida es un pozo de secretos. Pero tú eres mi luz. Laura. Si me quieres aún. Lucharemos juntas. La besé, saboreando la sal de sus lágrimas. Y en ese momento, supe que el amor verdadero no es un río calmado, sino un Ebro en crecida, feroz. Pero fértil. Pero la traición de Javier no terminó allí. Días después, encontré en mi buzón una carta suya, confesaba todo. Pero con un twist que me heló la sangre. Sara no te lo dirá nunca. Pero en el accidente de Marta. Ella conducía. Bebía esa noche para ahogar el dolor de la discusión familiar. Mi silencio te lo regalo como despedida. ¿Mentira? ¿Verdad? El veneno se filtró en mi mente, sembrando dudas como malas hierbas en un huerto del Valle del Ebro. La duda me carcomía como el mildiu a las viñas de Campo de Borja. Zaragoza. Con su cielo plomizo de enero. Parecía conspirar contra nosotras, el viento helado del norte que silbaba por las callejuelas del Gancho. Recordándome que nada en esta tierra es eterno. Intenté confrontar a Sara. Pero las palabras se atascaban en mi garganta como un bocado de ternasco reseco. En cambio, nos refugiábamos en rutinas frágiles, desayunos con churros en la Plaza de España. Paseos por el jardín botánico donde los rosales dormían bajo la escarcha. Te quiero más que ayer. Menos que mañana. Me decía ella, citando un verso torpe que me hacía reír a pesar de todo. Pero el secreto de Javier, si era verdad, pesaba como una losa. Una noche, después de una clase en el instituto donde había hablado de la casa de Bernarda Alba, y el peso de las apariencias, me armé de valor. Estábamos en la cama, envueltas en sábanas que olían a lavanda del mercadillo de la Jota. Cuando se lo solté, Sara. ¿Conducías tú la noche que murió Marta? Ella se incorporó como si la hubiera abofeteado. Sus ojos negros agrandándose en la penumbra. ¿Quién te dijo eso? ¿Javier? Es una mentira asquerosa. Marta conducía. Yo iba de copiloto. Borracha de rabia y vino barato. Ella se desvió para evitar el camión, gritando, te quiero. Hermanita, hasta el final. Lloró entonces como nunca la había visto, sollozos guturales. Como los de una saeta en Semana Santa. Me contó detalles que Javier nunca podría inventar, como el coche volcó 3 veces. Como el olor a goma quemada se mezclaba con el de la sangre. Como Sara había salido ilesa pero con el alma hecha trizas. Mi padre me culpó en secreto. Por eso fingí el matrimonio, para redimirme a sus ojos. La abracé, susurrándole que el perdón no era mío para dar, sino de ella misma. Esa noche hicimos el amor con ternura, no pasión ciega, sino una conexión profunda, como las raíces de un olivo centenario que se entrelazan bajo tierra. Sin embargo, las sombras se alargaban. Don Ramón, recuperado físicamente,
Nos convocó a su casa en las afueras, una masía austera en Pinseque, rodeada de campos de alfalfa que crujían bajo el viento. Sentaos, ordenó, sirviéndonos café solo en tazas de loza agrietada. Sara temblaba a mi lado. Y yo, con el pulso acelerado, me preparé para la batalla. Pero en lugar de ira, el viejo habló con voz quebrada: he perdido a una hija ya. No perderé a otra por orgullo tonto. Sara, si esta mujer te hace feliz, adelante. Pero en esta familia, el amor se gana con sudor, no con caprichos. Fue un milagro aragonés, el patriarca cediendo, aunque a regañadientes. Nos bendijo a su manera, con un rosario murmurado y una promesa de no interferir. Javier, por su parte, firmó los papeles del divorcio en una notaría de la calle Duquesa de la Victoria, con la cabeza gacha y sin mirar a Sara a los ojos. Lo siento, murmuró al salir. Y por primera vez, creí que era sincero. El alivio nos inundó como la procesión de la Virgen del Pilar en su carroza dorada, efímero, pero glorioso. Con la libertad ganada, nuestro amor se profundizó. Sara dejó el taller demasiados recuerdos amargos, y abrió su propio negocio, Fontanería con Alma. Un servicio para mujeres solas en bloques antiguos del casco viejo, donde arreglaba no solo tuberías, sino corazones rotos con su empatía. Yo, por mi parte, empecé a escribir un blog anónimo sobre amores prohibidos en la España profunda, inspirado en nosotras. Zaragoza nos acogió de nuevo, cenas en la miguería con amigos del colectivo LGTB. Bailes en la sala Oasis donde la música electrónica se mezclaba con ecos de rumba catalana. Pero el clímax inesperado llegó en primavera, durante la feria de abril que Zaragoza celebra a su manera, con casetas improvisadas en el recinto ferial de Valdespartera. Habíamos invitado a don Ramón a unirse. Un gesto de reconciliación. Él llegó con su bastón, tieso como un palo de mayo, y se sentó a nuestra mesa, bebiendo fino con manos temblorosas. Sara y yo bailamos sevillanas torpes, yo, con mi vestido floreado que me hacía sentir como una gitana de película. Y por un momento, todo fue perfecto, risas, palmas, el aroma a azahar traído del sur. Entonces, un hombre se acercó, no Javier, sino un desconocido de unos 40, con acento andaluz y ojos que escudriñaban como un inquisidor. Sara López. ¿Verdad? Soy el detective que contrató tu ex para vigilarte. El mundo se detuvo. Javier, en su rabia final, había pagado a un sabueso para recopilar pruebas de infidelidad, fotos nuestras en parques, besos robados en cafés. El detective no quería nada, solo había venido a advertirnos. Por lástima, huyó a Madrid. Pero dejó esto. Me tendió un sobre, cartas de Sara a Marta, escritas años atrás, confesando su amor por una mujer en el pueblo. Cartas que Javier había robado de la casa familiar. La furia me invadió. Pero no contra Sara, contra el mundo que nos obligaba a escondernos. En ese instante, bajo las guirnaldas de luces y el bullicio de la feria, Sara se levantó sobre una silla y gritó: escuchad. Soy lesbiana. Y amo a esta mujer con todo mi ser. El silencio cayó como una capa de nieve en el Moncayo, roto solo por un aplauso aislado que se multiplicó. Don Ramón se puso en pie, lento, y tomó la mano de su hija. Mi niña. Estoy orgulloso. Lágrimas corrieron por mi rostro mientras la multitud, esa Zaragoza mestiza y cálida,
nos vitoreaba con olés espontáneos. Fue el Cao Trao, no una pelea sangrienta, sino una liberación pública. Un grito que rompió cadenas invisibles. Javier, al enterarse por los chismes del pueblo, nos envió una disculpa por correo, perdí el control. Sed felices. Lo ignoramos. Quemando las cartas en una hoguera improvisada en mi balcón. Como un ritual pagano bajo la luna aragonesa. El verano nos trajo paz. Pero también pruebas de fuego. Zaragoza en julio es un horno, el sol quema las piedras del puente de piedra. Y el Ebro se convierte en un espejo de mercurio que refleja nuestras sombras alargadas. Sara y yo nos mudamos juntas a un piso en el barrio de Delicias. Con vistas al Canal Imperial y un balcón donde plantamos tomateras que crecían rebeldes como nuestro amor. Las mañanas empezaban con café y croissants de la panadería La Perla. Y las tardes con siestas perezosas. Sus dedos trazando mapas invisibles en mi espalda. Pero los fantasmas no se van tan fácil. Mi familia. Esa rama terquelana aferrada a tradiciones como el Belén de la Plaza del Pilar. Me llamó para una reunión familiar. Mi madre. Con su voz trémula al teléfono, hija. Tu prima Elena dice cosas. Venid. Por Dios. Sara insistió en acompañarme, somos un equipo. Laura. Enfrentemos al dragón juntas. El viaje a Teruel en el AVE fue tenso, paisajes de sierras rocosas que parecían guardianes mudos. Y conversaciones susurradas sobre miedos profundos. La casa familiar era un museo vivo, fotos en blanco y negro de abuelos falangistas. El olor a potaje de garbanzos que mi madre preparaba como bálsamo. Al llegar, el silencio fue ensordecedor. Mi padre. Un jubilado de Renfe con bigote canoso. Nos miró por encima de las gafas, ¿esto es en serio? ¿Laura? Elena. Sentada en el sofá como una inquisidora. Soltó, es un pecado. Prima. Piensa en los niños que podrías tener. Sara. Con esa calma de quien ha soldado tuberías bajo presión. Respondió, pecado es el odio que disfraza de amor. Señora. Yo amo a su hija más que a mi vida. ¿No es eso lo que enseña la Biblia? La discusión estalló como fuegos artificiales en San Roque, voces altas. Biblias citadas como armas. Lágrimas que mojaban el mantel bordado. Mi madre se desmayó, o fingió. ¿Quién sabe? Y en el caos. Revelé mi propia verdad, mamá. Siempre supe quién era. Miguel fue mi error. No Sara mi salvación. Al final. Exhaustos. Nos fuimos con un abrazo forzado de mi padre, sed felices. Hijas. Pero no esperéis que lo entienda todo. Fue un cierre a medias. Como tantos en familias españolas, grietas que no se sellan. Pero dejan pasar luz. De vuelta en Zaragoza. El amor se volvió más humano. Menos ideal. Discutíamos por tonterías quién lava los platos. Si ver Paquita la de barrio o un drama de Almodóvar. Pero cada pelea acababa en risas y besos reconciliadores. Sara empezó terapia en el centro LGTB de la calle San Blas. Desenterrando capas de culpa por Marta. Yo escribí mi primer cuento publicado, Tuberías del alma. Una historia semi-autobiográfica que ganó un premio local en la Feria del Libro del Ebro. Eres mi musa. Le dije. Y ella. Con su risa ronca, ¿y tú? Mi plomera del corazón. El verdadero Cao Trao emocional llegó en otoño. Cuando don Ramón nos invitó a la vendimia en sus viñedos de la Do Cariñena. Era su forma de redención, venga. Chicas. A pisar uvas como en los viejos tiempos. Zaragoza rural es poesía pura,
hileras de cepas encarnadas bajo el sol dorado. El aroma a mosto que embriaga más que el vino. Trabajamos codo a codo, Sara con sus manos fuertes aplastando granos. Yo recogiendo racimos con torpeza. Y al atardecer, sentados en un barril, el viejo nos contó su historia, cómo perdió a su esposa en el parto de Marta. Cómo el miedo lo convirtió en tirano. Perdonadme, murmuró. Y Sara, con lágrimas en los ojos, lo abrazó por primera vez en años. Esa noche, bajo un cielo estrellado como el manto de la Virgen, hicimos un picnic improvisado, longaniza de Teruel, queso de tronchón y vino joven que nos soltó la lengua. Hablamos de futuro, viajes a Barcelona para el orgullo. Quizás adoptar un perro mestizo del refugio de la Cartuja Baja. Pero entonces, el giro, un sobre llegó por correo esa semana. De un remitente anónimo. Dentro, una prueba de ADN. Javier no era solo un ex resentido, era medio hermano de Sara. Lo habían descubierto en una prueba rutinaria de salud familiar. Un secreto que su madre les ocultó para evitar escándalo. Incesto evitado por un pelo. Dijo Sara. Pálida. Por eso nunca. Con él. Lo intuía. Pero no quería saberlo. El shock nos unió más. Somos supervivientes. Le dije. Y ella asintió, de secretos que no nos definen. Quemamos el sobre en la chimenea de don Ramón. Y juramos no dejar que el pasado nos ahogara. Javier, al saberlo, desapareció de nuestras vidas para siempre. Mudándose al Levante con una disculpa final. Navidad trajo redención plena. Mi familia vino a Zaragoza, un milagro navideño. Y cenamos todos, potaje de mi madre. Cordero de Sara. Villancicos cantados a dúo con Elena. Que por fin se disculpó. Bajo el árbol. Intercambiamos regalos, yo le di a Sara un anillo de plata con grabado, Ebro eterno. Y ella, una llave inglesa pulida, para arreglar lo que sea. Juntas. El año nuevo nos encontró transformadas. Zaragoza. Con su nieve ligera que cubre el foro romano como un sudario blanco. Se sentía renovada. Sara y yo caminábamos por la Rambla del Carmen. Planeando una vida sin velos, bodas civiles en el ayuntamiento. Quizás un viaje a las playas de Valencia para escapar del frío. El amor. Ahora. Era maduro, no fuegos de artificio. Sino brasas que calientan en la quietud. Pero la vida. Caprichosa como una jota improvisada. Nos lanzó una última prueba. En febrero. Durante el Carnaval del Águila, esa fiesta maña donde los hombres visten de verde y las mujeres ríen de sus torpezas. Recibí una llamada de Teruel, mi madre había sufrido un ictus. Corrimos en tren. El paisaje aragonés desfilando como recuerdos borrosos. En el hospital de Alcañiz. La encontré frágil. Conectada a máquinas que pitaban como relojes rotos. Hija. Perdóname. Susurró cuando despertó. Su mano temblorosa en la mía. Sara se quedó a su lado. Cambiando pañales y contando anécdotas de Zaragoza para distraerla. Tu nuera es un ángel. Dijo mi madre un día. Y yo lloré de alivio. El ictus la obligó a confrontar verdades, siempre supe. Laura. Pero el miedo. Es un monstruo español. Se recuperó lento. Como el Ebro después de sequía. Y al volver a casa. Nos bendijo con un crucifijo que había pertenecido a mi abuela, llevadlo con orgullo. La primavera floreció con nosotros. Plantamos un jardín en el balcón, lavandas que atraían abejas tumbadoras.
Rosas trepadoras que simbolizaban nuestra escalada. Sara consiguió su primer contrato grande, reformar el baño de una residencia LGTB en el barrio de San José. Volviendo al principio. Bromeó. Y yo reí. Recordando esa tubería rebelde que nos unió. El cao trao final, no de drama, sino de gracia, llegó en junio. Durante el Festival de Cine de Zaragoza. Mi cuento Tuberías del Alma se adaptó a corto. Y se proyectó en el teatro principal, una historia de dos mujeres que arreglan más que cañerías. Con actrices que capturaban nuestra esencia. Sentadas en la platea. Con don Ramón a un lado y mi familia al otro. Vimos cómo la pantalla reflejaba nuestras luchas, secretos. Traiciones. Redenciones. Al final. Aplausos atronadores. Y Sara me besó en público. Sin miedo. ¿Felices? Me preguntó después. Caminando por la calle mayor bajo farolas que parpadeaban como estrellas. Más que en un sueño de Calderón. Respondí. Nuestro amor era humano, imperfecto. Marcado por cicatrices como las de las murallas mudéjares. Pero fuerte. No hubo boda fastuosa, solo una ceremonia civil en el Palacio de la Aljafería. Con votos escritos a mano y un banquete de migas en el tubo. Hoy. Un año después. Miro el baño que Sara arregló, impecable. Sin goteras. Zaragoza sigue su curso, ríos que se desbordan. Vientos que cambian. Pero nosotras. Ancladas. El amor lésbico en España es así, un baile de contradicciones. Pasión y perdón. Tejido con hilos de flamenco y fe. Y en cada amanecer sobre el Ebro. Agradezco a esa plomera que no solo salvó mi tubería, sino mi alma.